Abaminto mbuya more? Bwango tokwananie okoboko iga ase twensi. Inche Nsimba Arati, egavana eteneine Kisii County. Etwacha iga iga rero koboria abanyamira nkwamurera Raila Amolo Odinga ekura? Mbarenge bakwa Raila Amolo Odinga ekura? Egento ki'omoerio, ntogwancha omogaka Raila Amolo Odinga atwenenche ekero keria kia interior kegende gotigara gusii iga? Oyo Matiang'i bono tobwatire agwe. Mbuya mono Nyasae abasesenie. Thank you.